pa se može desiti da malo trokiram. Dobro trokira. Tog dana je jeza škripala niz kosti. Od straha i stresa, bola, poniženja, život se sa smrću uz krvcu premosti tih žrtava svetlosnih danasnih jenja. Šegrti đaci, čistači obuće, rastrzana mladež bije ispred groba. Iz njihovih glava proniklo je pruće, bijaše to slepo, zlo svirepo doba. Krv je žustrim mlazom curila po travi, iz dečkaških srca, pluća i stomaka, vermah tako narod zlobno obezglavi, oči mrtvih đaka blešte pored raka, čuli su se krici, pucjave i vriska, učiteljska ruka, dečju krhku stiska. Ovo je prvi sonet, drugi. Krenu, pognu se, jurnu i dečak bled, jer komesarov kriga prenu, napred, napred. I sve na jednom promeni lik, poče da tamni, da čili dan. I sve se stopi u zovu, krik priguše ko tuđ, al znan. Za nove dane da svima svane, da naše staze pošteni gaze, da više nema groba do groba, ni gladi pokraj kućnoga plota, da nema tame, da nema roba, da bude toplo od života. U cevi ljubav, mržnju i jed, napred, napred. Rođena zemljo, jesi li znala, tu je poginuo bataljon ceo. Crvena krv je procvetala kroz snežni pokrov hladan i beo. Noću je i to zavejo vetar. Ipak na jugu vojska korača, pao je 14. kilometar, ali nikad neće Kadinjača. Slavko Vukosavljević. E sad da stanemo tako da se slikamo. Radovan da napravim zapis da ti vidiš. Radovan je... Ne, ja zapisujem sve vreme, nego daj... Može na YouTube.